Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Паян Шупашкарта тепӗр ача сачӗ хута кайрӗ. Тӑван халӑх историне тӗпчекенсем валли грант уйӑрӗҫ. Ҫӗнӗ техника пушарсене сӳнтерме ҫеҫ мар, вӗсенчен сыхланма та пулӑшӗ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин пуканне Юрий Васильев йышӑнчӗ. Михаил Игнатьев ун пирки тӳрӗ чунлӑ, уҫӑ кӑмӑллӑ, халӑхпа ӗҫлеме пӗлекен ҫын терӗ. Вӑл Тӑвай районӗнчи Элпуҫ ялӗнче ҫуралнӑ. Ленинградри ҫар училищинче Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗреннӗ. Хӗсметрен таврӑнсан учительте тӑрӑшнӑ. Кайран муниципалитет службинче вӑй хунӑ. Тӑвай район администрацийӗн пуҫлӑхӗнче. Унтан республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. Александр Иванова информаци политикин министрне куҫарнӑранпа республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене туса пынӑ. Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотлӑ воспитани пама, чӑваш халӑхӗн культурипе, эктерлӗхӗпе паллаштарма ятарлӑ концепци хатӗрлесшӗн. Тӑван халӑх историне тӗпчекенсем валли Шупашкара 550 ҫул чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗлпе Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн грантне уйӑрма палӑртнӑ. Кун пирки паян Михаил Игнатьев правительство членӗсемпе ирттерекен канашлура пӗлтерчӗҫ. Хӗллехи ҫил-тӑвӑл, тӑманлӑ ҫанталӑк ҫул-йӗр ӗҫченӗсен тимлӗхне тӗрӗслет. Телее, Шупашкарта йывӑрлӑхсем ҫукпа пӗрех. Кашни подрядчик хӑйӗн ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлать. Тавлаштаракан лаптӑксем пирки те ку манӑн мар, санӑн тирпейлемелле теесси ҫук. Анчах урамри тирпейлӳҫӗсем ҫитменни сисӗнет. Шупашкар районӗнчи Йӑлӑмра Автодор сервис ӗлкӗрсе пыраймасть. Ҫавна пула ӑна темиҫе хут та асӑрхаттарнӑ. Муркаш районӗнче вӗсем ҫав-ҫавах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ-ха. Михаил Игнатьев шанӑҫран тухнӑ, ӗҫе ҫиелтен пурнӑҫлакан подрядчиксене ятарлӑ списока кӗртме сӗнчӗ. Пӗтӗмӗшле ҫул-йӗр фондӗнче укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ, 2 миллиард тенкӗ таран. Ҫул ҫине сапмалли хутӑшсен саппасне те хатӗрленӗ. Тӗп юсав ӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫланӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, тӗнчере саккӑрмӗш хут иртекен Раҫҫейри транспорт форумра та ку ыйтӑва ҫӳллӗ шайра сӳтсе явнӑ. 2018 ҫулта футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртнӗ тӗле федераци ҫулӗсем пӗрремӗш категориллӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫул айккисене, вӗсен тавралӑхне тирпей кӗртме хушрӗ Михаил Игнатьев. Ҫитес вӑхӑтра журналистсемпе пӗрле автозаправкӑсене ҫитсе унти тасалӑха, йӗркене тӗрӗслеме шантарчӗ. Ҫавна кура фото тата видеосӑнав тытӑмӗпе хӑвӑртрах тивӗҫтерме хушрӗ вӑл. Ҫитес икӗ ҫулта ҫак ӗҫе вӗҫлемелле. Шалти ӗҫсен министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен вӗсем ҫапла майпа аварисен шутне чакарасшӑн, ку проектӑн хӑй хаклӑхӗ те йӳнелме пултарать. Хӗллехи вӑхӑтра пурне те канӑҫсӑрлантаракан тепӗр ыйту – грипп тата вирус инфекцийӗ сарӑлни. Республикӑра прививка тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. 350 пине яхӑн ҫын хӑйсен ирӗкӗпе вакцина тутарнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан самай нумайрах. Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра пурӑнакансем хушшинче инфекцие пула пулӑшу ыйтакансем самай пулнӑ ӗнтӗ. Ялта пурӑнакансем хуларисенчен сывӑрах. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫулталӑкра республикӑра 15 ача сачӗ хута каять тесен икӗ-виҫӗ ҫул каялла никам та ӗненмӗччӗ-тӗр. 20 ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн пӗлтӗр Чӑваш Енре кашни муниципалитетра ача сачӗсем тума пуҫларӗҫ. Ҫитес ҫулхи сентябрь тӗлне черетсене пачах пӗтересшӗн. Паян акӑ Шупашкарта Асамлӑх хули ятлӑ 300 вырӑнлӑ кермен хута кайрӗ. Ҫӗнӗ садикре ача-пӑча хӑйне килти пекех туять. Кунта вӗсем хаваспах вӑйӑ выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, пур енлӗн аталанаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрет тесе ахальтен каламаҫҫӗ ҫав. Академик Крылов урамӗнчи 202-мӗш ача садне тинех туса пӗтерчӗҫ. Куншӑн ача-пӑча ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗ те калама ҫук савӑннӑ. Эпир хамӑр каланӑ сӑмахсене ӗҫе кӗртсе пыратпӑр, каласшӑн. Кӑҫалхи ҫул ку ача-пӑча садикне эпир пиллӗкмӗш уҫатпӑр. Ҫӗнӗ ҫулччен тата тепӗр 10 ача-пӑча садикӗ хута яратпӑр. Пин-пин ача, пин-пин ашшӗ-амӑш, пин-пин ҫемье хӑйсен ӗмӗтленнӗ парнине ҫӗнӗ ҫул умӗн илме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли веҫех пур. Вылямалли пӳлӗмсем, музыкӑпа физкультура залӗ, бассейн. Медицина пӳлӗмне ҫӗнӗ йышши оборудованипе пуянлатнӑ. Сӑмахран, ҫак тӑвар шахтинче ачасем хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Унти сывлӑш иммунитета ҫирӗплетме тата тӗрлӗ чире хирӗҫ кӗрешме пулӑшать. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленине те палӑртмалла. Воспитательсенчен чылайӑшӗ ҫамрӑксем. Вӗсем пурте аслӑ шкулсенчен вӗренсе тухнӑ ӑста специалистсем. Ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденипе паллашнӑ май республика Пуҫлӑхӗ подрядчиксен ӗҫне те хакларӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсем те тупӑнчӗҫ. Акӑ, сӑмахран, коридорти мачча ҫӳллӗшне кирлӗ виҫепе туман. Бассейнри мачча вара тикӗс мар. Республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен ача садӗнчи черетсем сисӗнмеллех чакмалла. Ҫак уйӑхра тата тепӗр вунӑ ача сачӗ алӑкӗсене уҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Евгений Анисимов. Мускавра электричество тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма пулать. Халӑх ҫитӗнӗвӗсен куравӗн павильонӗнче кӑҫал 17-мӗш хут отрасльти предприятисем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен хушшинче Чӑваш Енрен те. Ҫулсерен электричество линийӗсем курав тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчи 400 ытла компание пухать. Чӑвашсем те вӗсен хушшинче ҫухалса каймаҫҫӗ. Кӑҫал акӑ курава пирӗн тӑрӑхри 20 ытла предприяти хутшӑнать. Унта Мускавра пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитсе килчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Мускаври куравра предприятисем инновациллӗ технологисемпе паллаштараҫҫӗ. Чикӗ леш енчен килекен саккассен шучӗ чакнӑ пулин те предприятисен ертӳҫисем пуҫне усмаҫҫӗ. Тӑватӑ ҫултан импорт калӑпӑшӗ чакмалла теҫҫӗ экспертсем. Ун чухне хамӑр таварсемпе ытларах кӑсӑкланӗҫ. Раҫҫейри хӑш-пӗр предприяти продукцие икӗ-виҫӗ хут нумайрах тума пуҫланӑ ӗнтӗ. Республикӑри вӑрман хуҫалӑхӗсене пушартан сыхланмалли ятарлӑ автомашинӑсем кӳрсе килчӗҫ. Ҫӗнӗ техникӑна Патӑрьел, Ҫӗмӗрле, Сосновка тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ пушар станцийӗсем тивӗҫӗҫ. Ҫӗнӗ техникӑн мӑнаҫлӑхне Елизавета Зайцева хак пачӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑри вӑрмансенче пӗр пысӑк пушар та пулман. Кунта ӗҫлекенсен сыхӑлӑхне, техника паркӗ ҫӗнелнине пула ҫулӑма вӑхӑтра асӑрхама тата сӳнтерме май килет. Ҫапах та ятарлӑ техника пур районта та ҫителӗклӗ тееймӗн. Сӑмахран, вӑрман хуҫалӑхӗн Патӑрьелӗнчи уйрӑмӗнче акӑ трактор ҫукран хӑрушсӑрлӑх ӗҫӗсене вӑхӑтра тӑвайман. Вӑрман хуҫалӑхӗнче кун пек техника пулман халӗччен. Пулман. Халь ҫӗнӗ вот лесцентр туса хунӑранпа ҫӗнӗ тракторсем пачӗҫ тепӗр ӗнтӗ халь паянхи кун пире. Вот питӗ пысӑк пулӑшу. Малашне ӗнтӗ ку таранччен эпир ҫынсенчен, ҫынсемпе калаҫса мӗн тунӑ, ӗҫленӗ, ӗҫ тунӑ. А халь малашне хамӑр техникӑпа хамӑр ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Вот вӑл пире пушарсен, пушарсен тухас пулсан та, пушар тухассинчен сыхланма та нумай пулӑшать вӑл. Сухалама вӑхӑтра сухаласа, йӗр туса эпир курӑк ҫунса касран. Вӑрмансене сыхласа хӑварасси тата ҫӗнӗрен лартса ӳстересси вӑрманҫӑсен тӗп тӗллевӗ. Кунта вара техника вӑйӗ те пӗлтерӗшлӗ. Вӑрман пушарӗсене хирӗҫ кӗрешме ҫакӑн пек пысӑк техникӑсем илме пултартӑмӑр. Ку ӗнтӗ 3 миллион та 200 пин тенкӗлӗх. Кунта пирӗн тӑватӑ трактор, урапаллӑ трактор и тӑватӑ плуг пантексем. Ку трактор мӗнле пушар пушарсем ан тухчӑр тесе вӑрман хӗррисемпе уйсен хӗррисенче сухаласа хӑвармалли ятарласа сухаламалли сухалама пултарать. Ҫавӑн пекех кунпа ҫак клубсемпе эпир вӑрман лартнӑ чухне те усӑ курма пултаратпӑр. Ку техника питӗ пирӗншӗн хаклӑ. Ҫитес ҫул республикӑна ҫӗнӗ техника тата ҫитмелле. Ҫапла майпа ытти районсенче те пушартан сыхланмалли майсем ӳсӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Раштавӑн саккӑрмӗшӗнче 23 ҫул каялла Чӑваш Республикинче пӗрремӗш хут президент суйлавӗ иртнӗ. Анчах ун пӗтӗмлетӗвӗсене йышӑнманран 1993 ҫулта республика ертӳҫине тепӗр хутчен суйланӑ. Ҫак эрнери ытти пулӑмсемпе паллӑ кунсем пирки кун-ҫул утти ярӑмра. 1982 ҫулхи раштав уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче республикӑри вырӑс драма театрӗ Хисеп палли ордена тивӗҫнӗ. 1971 ҫулхи раштав уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Шупашкарти электроаппаратура заводӗнче Ӗҫ мухтавӗн музейӗ уҫӑлнӑ. 1972 ҫул вара Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлти шкул ҫумӗнче космонавтика музейӗ уҫӑлнипе палӑрнӑ. 2006 ҫулта музей мемориал комплексӗ пулса тӑнӑ. Халӗ музее ҫулсерен пин-пин ҫын килсе курать. Виҫҫӗмӗш космонавт хӑй те кунтах ӗмӗрлӗх канлӗх тупнӑ. тупнӑ. Ӑна пытарнӑ вырӑна часавай лартнӑ. Ҫав кунах 1996 ҫулта Раҫҫей мисӗ конкурсра Шупашкар хӗрӗ Александра Петрова ҫӗнтернӗ. Каярахпа вӑл Пӗтӗм тӗнчери «Мисс Модель Интернешнл» конкурсра та мала тухнӑ. Чӑваш Енри чи аслӑ предприятисенчен пӗри Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ ҫак кунсенче 80 ҫул тултарчӗ. Ун историйӗ пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑнхи сюжетра. Ҫавӑн пекех финанс тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе те паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Заводӑн 80 ҫулхи юбилейне пуҫтарӑннисем унӑн пӗрремӗш утӑмӗсене курман паллах. Анчах чиркӳ ҫуртӗнче ӗҫлеме пуҫланине, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче производство калӑпӑшне ӳстерме тивнине пӗрре мар илтнӗ. Шӑпах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче эвакуациленисен тата ӗҫлеме килнисен шучӗпе Шупашкарта халӑх йышӗ икӗ хут ӳснӗ. Паллах, пурне те ҫӑкӑрпа тивӗҫтермелле пулнӑ. Самана улшӑннӑ вӑхӑтра та предприятие ҫӑмӑл пулман. Анчах вӑл ҫак йывӑрлӑхсене парӑнман. Вӑл ҫеҫ те мар, пысӑк вӑй-хӑватпа тата ҫӗнӗлле ӗҫлеме май тупнӑ. Паян та пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ шупашкарсене пахалӑхлӑ ҫимӗҫсемпе тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртни ӑна малалла аталанма пулӑшать. Хальхи вӑхӑтра, если эпир пахалӑхсӑр ӳстермесессӗн, пирӗн вӑл продукци паянхи кун каяс ҫук. Ҫавӑнпа та пирӗн заводра питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ пахалӑх енӗпелен. Пахалӑх лайӑх пулсассӑн пирӗн завочӑн продукци те паянхи кун кайма пултарать. Ҫавӑншӑн питӗ хытӑ тӑрӑшатпӑр. Ҫак сӑмахсене шӑпах 80 ҫулхи юбилей тӗлне ҫӗнӗ лини хута кайни ҫирӗплетет. Кун пекки хальлӗхе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ниҫта та ҫук. Вӑл ӗҫе туллин пурнӑҫлать. Чустана пайланинчен пуҫласа ҫимӗҫе хутаҫа тултарни таранах. Ятарласа ҫак лини валли ҫӗнӗ корпус тунӑ. Йӑлтах компьютер никӗсӗ ҫинче ӗҫлет. Пысӑк квалификациллӗ ӗҫченсем программӑна кирлӗ хисепсене кӗртеҫҫӗ те ӑна тӗрӗслесе ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Технологисем ҫӗнӗ пулин те йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ кунта. Сушка-и, хура ҫӑкӑр-и, торт е булка-и, нимӗнле хими хутӑшне те йышӑнмаҫҫӗ. Кун пирки хулара пурӑнакансем те пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ҫимӗҫӗсене хаваспах туянаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ продукци 700 тонна ӳснӗ. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ вара ҫав тери ансат. Коллективпа завод ертӳҫисем пӗр шухӑшлӑ, вӗсен пӗр тӗллев. Раҫҫейре 20 ҫул, Чӑваш Енре 10 ҫул. Ҫак тапхӑрта Росбанк ҫӗршывра пурӑнакансене шанчӑклӑ финанс тытӑмӗ пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта унӑн ҫӗнӗ уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Унти савӑнӑҫ лару-тӑрӑва Росбанкӑн Атӑлҫи филиалӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Бизнеса аталантарас тӗллевпе кӑҫал Росбанк ятарлӑ стратеги хатӗрленӗ. Халӗ ӑна пурнӑҫлас енӗпе хӗрӳ ӗҫ пырать. Вӗсенчен пӗри Шупашкарта вӗр ҫӗнӗ офис уҫасси. Вӑл клиентсене пур енлӗн тивӗҫтермелле, мӗншӗн тесен унта ҫитме те ҫӑмӑл. Спиридон Михайлов урамӗнче вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне унтан тӗрлӗ финанс партнерсем, бизнес уҫас кӑмӑллисем, автомобиль туянас шухӑшлисем пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Эпир клиентсемшӗн питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр, вӗсене кунта яланах хапӑл туса кӗтетпӗр. Хамӑрӑн ӗҫре ҫӗнӗ технологисемпе яланах усӑ куратпӑр. Росбанк Чӑваш Енре хӑйне лайӑх енчен кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа ӑна ҫынсем шанаҫҫӗ. Ҫӗнӗ офис уҫӑласса вӗсем ҫулталӑка яхӑн кӗтнӗ. Клиентсене парнесемпе те савӑнтараҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсем кашнинпех пӗр чӗлхе тупма пултараҫҫӗ. Кирек мӗнле ыйту ҫуралсан та тӗплӗ хуравлама хатӗр. Тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Залсенче те илемлӗ те хӑтлӑ. Вӗсене Сосьете Женераль стильне пӑхӑнса тунӑ. Росбанк шӑпах ҫав корпоратив ушкӑнне кӗрет. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов, Республика.